Welcome back to mine and Kunnikar's YouTube channel. We're going back into part 3 now of extreme military training in Thailand's toughest commando camps. It's amazing. It's really good. I really recommend you watch part 1 and 2. So far they've done 100 kilometers carrying boats and they got lost because the map reader didn't get it right, so they were 2 hours late. Then they had to go through the water. They've jumped out of helicopters. They've done so much. It looks so difficult. And there's a soldier in there, number 27, who's 35. He's the oldest. He's struggling, as they all are. It's so difficult, as you're about to see. And yeah, I'm really rooting for him, and I hope he gets to the finish line. Week 6 of Thailand's elite Marine Recon training course. 57 recruits are battling to pass Phase 2 amphibious assault training. Recruit 78 collapses while carrying a rubber boat. He is slowly recovering. His platoon have decided to wait for him. ไม่เป็นไรเขาหยุดแล้วเพื่อนหยุดเลยไม่มีปัญหาได้ครับได้ครับกูนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนไม่เป็นไรนั่งก่อนเพื่อนไม่เป็นไรไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรใจเย็นนะได้โอเคสุดยอดแล้ว Together the teams make it to the end of this stage. But for Recruit 6, one last massive effort is needed just to be able to keep standing. ไปพี่ประคองไว้จบแล้วไม่ต้องจับการเป็นรบพิเศษต้องสละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจากตู้อยู่เดียวผู้พิเศษและลมฟ้าอากาศจากเลวร้ายสปานใดก็ตามก็หาทำให้ฐานหน่วยนี้เสียคนจนเปลี่ยนความตั้งใจใหญ่เลยเพราะเรายึดมั่นเสมอว่าภารกิจเหนือสิ่งใดแม้ชีวิต This phase of They really mean that when they say it. training is designed to push the men to work together as a team. ผมจะล้มแต่สำคัญมันแล้วน้อง40บอกว่าพี่สู้เอาหน่อยอีกนิดผมก็ฝืนมาเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออกผมก็ดับหัวล้มลงไปแล้วรู้สึกตัวอีกทีผมก็อยู่บนไหล่ของ40แล้วครับทหารนย.เนี่ยเขาจะมีคำพูดคำหนึ่งครับคือว่าเขาจะไม่ทิ้งใครไปข้างหลังครับถ้าเอาศพกลับมาไม่ได้ก็ให้เพิ่มศพเข้าไปอีกครับนักเรียนลาดตระเวนวิทย์ทวัฒน์ That's a strong saying, isn't it? We had more. โพไทยเจริญ Recruit 78 collapsed twice, but against all odds he crossed the line. ผมก็พยายามแบบลุกขึ้นมาแต่มันก็ลุกไม่ได้สักทีครับใจผมไปแล้วไปกับเพื่อนแต่ตัวผมมันไปไม่ได้ไงผมเด็กบ้านนอกมาผมก็คิดถึงบ้านธรรมดาครับผมบอกเขาจะเอาปีกไปฝากเขาผมต้องทำให้ได้ครับ I know that feeling. I'm a country boy too. I can do cities well. Again, Chiang Mai was absolutely amazing. The 9 months, six months there, and then 3 months in Chiang Rai with Kunnikar. But again, something about the countryside. If you've been brought up from the countryside, I don't know. Again, I guess even any part of the world you're in a countryside, you kind of feel at home more. So I get it, mate. Keep going. Amazing. 57 candidates remain on the course, and the training will just get harder. Today, they will test their ocean survival skills to the limit. Marine Recon use assault ships to move them close to shore. Okay, so when they jumped out of the helicopter on part 2, it was a 10-foot jump. Little higher now. Little more of a challenge. พร้อมแล้วไปได้ This exercise is an abandoned ship drill. But jumping from nearly 10 meters will take nerves of steel. พร้อมแล้วไปได้ผมสบายดีเรืออาจจะไม่ต่ำแค่นี้อาจจะสูงกว่านี้ก็เลยเลือกจุดที่สูงที่สุดของเรือ I think I would fail walking right to the edge. I'd probably lose balance.
Some do it with ease, but recruit 71 suffers from vertigo. ตื่นเต้นนิดนึง สั่นแล้วออกไปอีกขยับอีกขยับอีกขยับอีกปลายเท้าออกไปหน่อยพร้อมแล้วไปได้Before the next test, they are treated to lunch aboard ship and some recon punishment. พื้นเรือเป็นเหล็กครับเสื้อ I thought it was going to be a bit easy for them if they were just going to have lunch. ชั้นนะยังร้อนอยู่เลยเหมือนหมูในกระทะของหมูกระทะครับ เป็นการฝึกรับประทานอาหารในสภาวะที่มันลำบากเราต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดไว้ก่อน In real operations, these men need to be prepared for any emergency at sea. Their lives and the lives of their teammates depend on how strong they are in the water. โอกาสจะจมน้ำมีนะจะเกิดให้เขาฝึกการถอดเสื้อผ้าออกเพื่อให้เขาสามารถว่ายน้ำขึ้นสู่ฝั่งได้ง่ายขึ้น Recruit 27, the oldest of the team, goes first. ขออนุญาตทำการทดสอบถอดชุดในน้ำครั้งที่1พร้อมเอาเลย The men need to be able to tread water and quickly remove their uniforms. Then put them back on again. The longer it takes, the weaker they will get, and the less likely they will pass. ยังแจ้งมือรายงาน For recruit 66, the weakest swimmer, this test could be the end of the line. มันจะไม่รอดรายงานนักเรียนลาดตระเวนที่ดินไปตรงไหนไปแล้ว He is exhausted and he can swallow water. If that happens, not only will he fail, he's in danger of drowning if the safety team can't react quick enough. เอารายงานไม่ต้องแจ้งมือรายงาน It's hard to watch, I find, but also I have to remember this is special forces. There's a reason for it, you know. It's serious stuff. ถอดไม่ได้หรอกทำเร็วได้เนี่ย The instructors pull him in. แม่งวัดมาทางนี้เลย มันพลาดครับเชือกลงไปแก้รองเท้าเชือกรองเท้ามันพันคือปัญหาเราคือลอยตัวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยพอกางเกงไปพันขาปุ๊บเราตีขาไม่ได้มันก็เกิดอาการสำลักจนต้องขึ้นมาครับ Recruit 66 gets some extra instruction. สวยใจให้เต็มปอดทำตัวให้โค้งนะทำตัวให้โค้ง And is given another chance. I like this because I thought he would just be out of the running to get the badge. So at the start, they were looking for the weak soldiers and saying, "You're not good enough. You can't do it." But I like this. They're giving people a chance now because they've gone through so much, and I think it was 47 days out of 60. So it's cool that they're letting them try again. ไม่ต้องไปเติมเส้น He needs to put on his uniform as quickly as possible before he gets too weak. 2 เมตรอีก 2 เมตร 2 เมตรนี่ดีกว่าทำการถอดชุดแล้วแต่งชุดในน้ำคือ1เรียบร้อย Good man. Everyone has passed the test and will enter the final stage of training. The I bet that's a great feeling for him that he achieved that. Fair play. jungle phase. Marine recon Sorry, I got it wrong. They go longer than 66 days then. troops need to be able to operate in They go longer than 60 days then because it had 66 days. tropical jungles as well as the ocean.
The next 4 weeks will see them tested to their limits. First, they're taught how to survive deep behind enemy lines. ประเทศของเราเนี่ยหรือ Is that cobra? Is that king cobra? I only saw one snake. ภูมิภาคของเรา I quite like snakes. I don't know why. ครับนะมันมีงูอยู่ เราจะอยู่ยังไงกับมันได้ แล้วเราก็ไม่กลัวมัน Monocle cobra? If you know, please comment. Leave him alone. He's surely not causing any harm to anyone, is he? ฉกได้เท่ากับที่มันน่ะยกขึ้นมา Thailand's jungles are home to some of the deadliest creatures on Earth. A bite from a cobra can kill a man in 24 hours. It produces neurotoxin that attacks the nervous system, making victims paralyzed and unable to breathe. นั่งลงแต่ว่าเราไม่มีน้ำที่ไหนแล้วหาอะไรไม่ได้ เราต้องสามารถที่จะน้ำจากสัตว์นี้ได้ อร่อยดีครับสดชื่นดี มันน่าจะช่วยในด้านจิตใจของเราให้กล้าทำในสิ่งที่บางทีเราก็ฝืนใจ In a survival situation, snake's meat is a good source of protein. Behind If it gets you out of the forest or the jungle, again, has to be done. Fair play. enemy lines, they need to do anything to survive. While fighting deep in the jungle against communists in the 1970s, Recon Captain Kunkang spent weeks surviving on anything his team could find. เขาจะพยายามจำกัดเราไม่ให้ออกไปไหนแม้แต่คอปเตอร์มาส่งเสบียงเรานี่ก็ส่งไม่ได้น้ำท่าไม่มีก็เลยต้องใช้ดำรงชีพด้วยการต้นกล้วยเจาะด้วยโคนกล้วยนะครับแล้วทำเป็นหลุมๆแล้วก็เอาหลอดซางหลอดพวกไม้ไผ่แล้วเสียบและให้น้ำมันไหลลงมาใส่กระติกมันก็ทำให้เราได้นึกว่าที่เราเรียนรบพิเศษมาเรียนรีคอนมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ Marine Recon leaves the most dangerous part of the course until last. The final phase of training will see all their skills come together in a live firing exercise with an explosive ending. Cool. It's the final phase of an elite training course for Thailand's Marine Recon. They've spent the last 3 months learning to fight and survive on sea and land. Now, they move into a potentially deadly stage. Live firing and explosives training. ก็ต้องระวังครับเพราะว่าข้างๆเป็นเพื่อนเป็นคนมีชีวิตครับพลาดไปมันขอโทษกันไม่ได้ ส่วนผมจะเข้าวางตัวก่อนโดยวางตัวทางปีกซ้ายและปีกขวาแล้วก็ยิงเข้ายังที่หมายก่อนส่วนชุดโจมตีนะครับก็จะคอยจังหวะที่ข้าศึกหรือฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ตอบโต้แล้วนะครับก็เคลื่อนที่เข้าไปเคลียร์ที่หมาย They will learn how to move across the battlefield. One team laying down fire support while the other moves forward. It's a dangerous time. If a recruit misfires, it could hit the others and be deadly. They are firing light machine guns, M16, and live M26 grenades. A mistimed grenade thrown incorrectly could cause multiple casualties. This is the one point in their training the men have to carefully control their aggression. If they don't focus under pressure, a misfire could kill their teammates. The live firing exercise was a success, but now it's time for the bigger bangs. The team will learn how to handle explosives and mines. หมุนเดียวเพื่อที่เอาจุกเนี่ยวัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยมันเป็นวัตถุระเบิดจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความคุ้นเคยนะการใช้วัตถุระเบิดต่างๆ First up, hands-on detonating a charge of TNT explosives. TNT is often used on attacks or demolitions. It can't detonate without a charge, so it's perfect for beginners. They
They will blow up a quarter pound of TNT to show the men its destructive power. 1 2 3 4 5พร้อมจุดระเบิด Next, the men will have to lay down their own charge and slowly walk nearly 300 meters out of the danger zone. This is an exercise to make them understand each device's dangers and limitations. And any mistakes could turn deadly. เมื่อทำการจุดระเบิดแล้วต้องเดินเร็วๆนะครับไม่วิ่งเพราะถ้าวิ่งแล้วเกิดล้มแล้วจะเกิดอันตรายได้ First up is Recruit 71. เต้นนิดหน่อยครับไม่เคยติด He needs to pull the detonator once and slowly walk away. จุดระเบิดเขาที่กันบ้าง I was getting confused then because he was saying it needs to be detonated once and then walked away. And then he was there pulling 1, 2, 3, 4. But like on the fourth time, you saw a little puff of smoke, which meant that it had ignited. เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ ต้องทำหลายๆครั้งจะได้มั่นใจกว่านี้ ระเบิดก็เทระเบิด Here we go, final day. Come on, 57 men have endured the toughest 3 months of their lives to reach this point. The last test before earning their recon badge and joining a small group of elite men. The final 72-hour challenge will see them walk for 150 kilometers and paddle for another 5. They are just hours from the end, but a lifetime of pain away. Recruits have reached the shore. Now the real pain begins. ก็เหลืออีกประมาณ1ชั่วโมงจบหลักสูตรซึ่งนักเรียนก็จะทำการแบกระยางทนเข้าไปในบริเวณ It's only one final push of mind over body to earn the Marine Recon badge.บรรพบุรุษของทหารนาวิกโยธินเสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลผลิตของหลักสูตรการรบพิเศษจะได้จันโรงความตั้งใจของบรรพบุรุษของเราที่จะรักษาประเทศชาติอธิปไตยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ขอปิดหลักสูตรการฝึกการรบพิเศษณบัดนี้ I'm so happy for them. This is awesome. It's an emotional occasion for all the men and a time to celebrate. In part 2, there was a soldier and he said, I didn't tell my family. I didn't tell my mum or my dad or my family because they would say, don't go. The training, it's so dangerous and scary. Now he can walk back and show the badge. Just be like,
ดีใจมากบอกไม่ถูกสุดยอดมันเป็นฝีที่ผมฝันมาตั้งนานเลย Many thought at 35 this recruit would never make the grade. ไม่เสียดายเวลาแล้วก็เงินที่ลงทุนด้วยอายุของ27เนี่ยถือว่าเป็นข้อจำกัดในการเรียนแต่ว่าสภาพจิตใจเขา There was times I thought number 27 was going to fail, and I was getting ready for it, thinking I'm going to pause it and just say, because he's still a hero to me. And he's gone and got the badge. Legend. เกิน100ผมพูดแล้วขนลุกเพราะผมเรียนเองตอนอายุนั้นตอนเรียนก็อายุ22เองตอนนี้เขาเป็นลูกน้องผมอยู่ที่100เดียวกันเยี่ยมมาก To pass this course, each man had to dig deep inside. สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ นึกย้อนหลังไปว่าแป๊บเดียวแต่ถ้านึกเป็นวันไปมาก They've now become members of an elite club, Thailand's Marine Recon. That must have felt so good for those soldiers. That all the snacks, the pushing and that, but that one must have felt awesome. I adored that. That was brilliant. Brilliant watch. Yeah, thank you for watching. If you've got any comments, please comment below because it's always nice to learn and educate myself about this video. So yeah, thank you. And I'll catch you for the next one. Ciao.